ja läbipaistmatust, aga samal ajal ühe koalitsiooni erakonna hõlmal ise endale katuse raha välja ajades, nii nagu me teame, eelmise aasta eelarves sobis. Niisugust välja ajamist ei olnud, see on vale. Rahu, see on totaalne vale. Luba nüüd, ei, ma segan vahele, sest ei ole, sa valetad. Ei ole vale. Ja absoluutselt...